اللهم وأوجب لنا به الشرف والمزيد والحقنا بكل بر وسعيد واستعملنا بالعمل الصالح الرشيد إنك أنت الحميد المجيد اللهم وكما جعلتنا به مصدقين ولما فيه محققين فاجعلنا يا رب يا الله بتلاوته منتفعين وإلى لذيذ خطابه مستمعين ولأوامره خاضعين وبأمثاله معتبرين وإن ختمه من الفائزين واغفر اللهم لنا واغفر اللهم لنا واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ووالديهم الحاضرين وجميع المسلمين آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين صدق الله العلي العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ومولانا وخالقنا ورازقنا ووارثنا وبعيثنا من نصرنا من إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين والأصحاب المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين إن ربنا حميد مجيد الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه واستفتح بالحمد كتابه واستخلص الحمد لنفسه وجعل الحمد دليلا على طاعته ورضي بالحمد شكرا له من خلقه الحمد لله بجميع محامده الموجبة لمزيده المؤدية لحقه المقدمة عنده المرضية له الشافعة لأمثالها ونسأل أن يصلي ويسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بأفضل الصلوات كلها وأن يهبه بأشرف المنازل الجنان ونعيمها وشريف المنزلة فيها يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا كريم اللهم إنك أحضرتنا ختم كتابك الذي عظمت حرمته وجعلته مهيمنا على كل كتاب أنزلته وقرآنا أعربت في عن شرائع أحكامك وفرقانا فرقت به بين حلالك وحرامك وكتابا فصلته لعبادك تفصيلا ووحيا أنزلته على قلب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بالحق تنزيلا وجعلته نورا تهدي به من ظلام الضلالة باتباعه وشافعا لمن أنصت بفهم التصديق إلى استماعه وميزان قسط لا يحيف عن الحق لسانه وضوء هدى لا تخبئ الشبهات نور برهانه وعلام نجاة لا يضل من أما قصد سنته ولا تنال يد الهلكة من تعلق بعروة عصمته يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا كريم اللهم فإذ بلغتنا خاتمته وحببت إلينا تلاوته وسهلت على حواشي ألسنتنا حسن إعادته فاجعلنا يا ربي يا الله ممن يتلوه حق تلاوته ويرعاه حق رعايته ويدين لك باعتقاد تصديق بمحكم بيناته ويفزع إلى الإقرار بمتشابه آياته والاعتراف بأنه من عندك لا تعارضنا الشكوك في تصديقه ولا يختلجنا الزيغ عن قصد طريقه يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا كريم اللهم وكما جعلت قلوبنا مدللة بحمله وعرفتنا منك شرف فضله
فاجعلنا يا ربي يا الله ممن يعتصم بحبله ويأوي من الشبهات إلى عصمة مأقله ويسكن في ظل جناح هدايته ويهتدي ببلاج إسفار ضوئه ويستسبح بضوء شعلة مصباحه ولا يلتمس الهدى من غيره يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم كما نصبته علما للدلالة عليك وأنهجت به سبيل من نزعاته إليك فاجعله وسيلة لنا إلى أشرف منازل الكرامة وسببا نحوي به النجاة في غربة القيامة وسلما نعرج فيه إلى محال السلامة وذريعة نقدم بها إلى نعيم دار المقامة يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم واجعله لنا في ظلم الليالي مونسا ولأقدامنا عن نقلها إلى المعاصي حابسا ولألسنتنا عن الخوض في الباطل من غير ما آفة مخرسا ولجوارحنا عن اجتراح السيئات زاجرا ولما طوت الغفلة عنا من تصفح اعتباره ناشرا حتى توصل إلى قلوبنا فهم عجائب أمثاله وزواجر نهيه التي ضعفت الجبال عن احتماله يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم واجبر به خلتنا بالغنى من عدم الإملاق وسق إلينا به رغد العيش وخصب السعة في الأرزاق واعصمنا به من حفوة الكفر ودواعي النفاق وجنبنا به الضرائب المذمومة ومداني الأخلاق حتى تطهرنا من كل دنس بتطهيره وتقفو بنا آثار الذين استسبحوا بنوره ولم يلههم الأمل فيقتطعهم بخداع غروره يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم وكما أكرمتنا بختم كتابك وندبتنا إلى التعرض لجزيل ثوابك وحضرتنا على لسان وعيده أليم عذابك فاجعلنا يا رب يا الله ممن يحسن صحبته في مواطن الخلوات وينزه قدره عن مواقف التهمات ويجل حرمته عن أماكن الوثوب عليه من المنكرات حتى يكون لنا في الدنيا عن المحارم دائدا وإلى النجاة في قربة القيامة قائدا ولنا عندك بتحليل حلالك وتحريم حرامك شاهدا وبنا على خلود الأبد في جنات عدن وافدا يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
يا كريم اللهم وسهل به على أنفسنا عند الموت قرب السياق وعلى ذا الأنين إذا بلغت الروح التراق وتجلى ملك الموت صلى الله على نبينا وعليه وسلم لقبضها من حجب الغيوب وقيل من راق وذاف لها من ضعاف مرارة الموت كأسا مسمومة المذاق ورماها عن قوس المنايا بسهم وحشة الفراق ودنا منا الرحيل إلى الآخرة وصارت الأعمال قلائد في الأعناق وكانت القبور هي المأوى إلى ميقات يوم التلاق يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم وبارك لنا في حلول دار البلا وطول الإقامة بين أضباك الثرى واجعل القبور بعد فراق الدنيا خير منازلنا وافسح لنا بالقرآن العظيم ضيق مداخلنا ولا تفضحنا يا مولانا في حاضر القيامة بموبقات الآثام واعف عنا ما تركنا من الحرام وارحم بالقرآن العظيم في موقف الأرض عليك ذل مقامنا وثبت به عند اضطراب جسور جهنم يوم المجاز عليها زلة الأقدامنا ونجنا به من كراب يوم القيامة وشدائد الأهوال يوم الطامة وبيد به وجوهنا إذا اسودت وجوه العصاة في موقف الحسرة والندامة يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. يا كريم اللهم واعطل به صلاح ظاهرنا واهجب به خطرات الوساوس عن صحة ضمائرنا واغسل به دارنا قلوبنا وموبقات جرائرنا وانفي به وحر السكوك عن صدق سرائرنا واجمع به متنايات أمورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا واكسنا به خلال الآمان في نشورنا وأتل به في موقف الساعة جدالنا وسرورنا يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم واحدد به عنا ثقال الأوزار وهب لنا به حسن شمائل الأبرار واكفو بنا آثار الذين قاموا لك به أناء الليل وأطراف النهار حتى توجب لنا به فوائد غفرانك وتحاف بوادي إحسانك ومواهب صفحك ومغفرتك ورضوانك يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا طهرنا بكتابك العزيز من دناس الخطايا وهب لنا الصبر الجميل عند الحلول رزايا وامن علينا بالاستعداد عند الحلول منايا وعافنا من المكروه ما يقع به محذور البلايا يا كريم. يا كريم أتراك تقل إلى الأعناق أكفا تضرعت إليك واعتمدت في صلاتها راكعة وساجدة بين يديك أو تقيد بأنكال الجحيم أقداما سعت إليك وخرجت من منازلها لا حاجة لها إلا الطمع والرغبة فيما لديك منا منك عليها يا سيدي لا منا منها عليك بل ليت شعري أتراك تسم بين أطباقها أسماعا تلذذت بحلاوة تلاوة كتابك الكريم الذي أنزلته أو تدمس بالعمى في الظلم مهاويها أبصارا بكت إليك خوفا من العقاب وفزعا من الحساب أما وعزتك وجلالك ما أصغت الأسماع حتى صدقت
ولا أسبلت العيون واكف العبرات حتى أشفقت ولا عجت الأصوات إليك بالدعاء حتى خشعت ولا تحركت الألسن ناطقة باستغفارها حتى ندمت على ما كان من زللها وعثارها. فيا من أكرمنا بالتصديق على بعد أعمالنا من شواهد تحقيق، أيدنا اللهم منك يا رب، أيدنا الله منك يا رب، أيدنا اللهم منك يا رب في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالعصمة والتوفيق يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم وأنس وحشتنا بطاعتك يا مؤنس الفرد الحيران في مهامه الكفار، وتداركنا باسمتك يا مدرك العريق في لجج البحار، وخلصنا اللهم بلطفك من شدائد تلك الأهوال والأحضار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي المختار وعلى آله الطيبين الطاهرين الأحيار، صلاة يغبطهم بها من حضر الموقف يوم الدين. وصل اللهم على آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأتباعه وأشيائه من الموحدين، وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى جميع الصحابة والتابعين التابعين من أول يوم إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله. وهب الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين سوالف الآثام، وأصامنا وإياكم وإياهم فيما بقي من الأيام، وتقبل منا ومنكم ومنهم الصلاة والقراءة والصدقة والدعاء والحج والصيام، وأحلنا وإياكم وإياهم جميع المسلمين برحمته وعفوه دار السلام، ولا أرانا وإياكم وإياهم قبيحا بعد هذا المقام، وتلقانا وتلقاكم وتلقاهم وتلقى ساداتنا وساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإتحاف والإجلال والإكرام والإضام والإنعام. وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الخيارة بررة الكرام مصابيح الظلام أفضل التحية والسلام، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بشكر الوالدين والإحسان إليهما، وحثنا على اغتنام برهما واصطناع المعروف لديهما، وندبنا إلى خفض الجناح من الرحمة لهما إعظاما وإكبارا، وأوصانا بالترحم عليهما كما ربيانا صغارا. اللهم فارحم والدينا، اللهم فارحم والدينا، اللهم فارحم والدينا، واغفر لهم وارحمهم وارض عنهم رضا تحل به عليهم جوامع رضوانك ومواتن عفوك وغفرانك، وتحلهم به دار كرامتك وأمانك، وأدر به عليهم لطائف برك وإحسانك. اللهم اغفر لهم مغفرة جامعة تمحو بها سالف أوزارهم وسيئ إصرارهم، وارحمهم رحمة تنير لهم بها المضجع في قبورهم،
وتؤمنهم بها يوم الفزع عند نشورهم. اللهم تحنن على ضعفهم كما كانوا على ضعفنا متحننين، وارحم انقطاعهم إليك كما كانوا في حال انقطاعنا إليهم راحمين، وتعطف عليهم كما كانوا علينا في حال صغارنا متعطفين. اللهم احفظ لهم ذلك الود الذي أشربته قلوبهم، والحنانة التي ملأت بها صدورهم، واللطف الذي شغلت به جوارحهم، واشكر لهم ذلك الجهاد الذي كانوا فينا مجاهدين، ولا تضيع لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فينا مجتهدين، وجازهم على ذلك السعي الذي كانوا فينا ساعين، والرعي الذي كانوا فينا راعين، أفضل ما جزيت به سعاة المصلحين ورعاة الناصحين. اللهم برهم أضعاف ما كانوا يبروننا، وانظر إليهم بعين الرحمة كما كانوا ينظروننا. اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبيتك بما اشتغلوا به في حق تربيتنا، وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق حكمتك بما آثرنا به في حق حكمتنا، واعف عنهم ما ارتكبوا من الشبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا، ولا تؤاخذهم بما دعتهم إليه الحمية من الهوى لما غلب على قلوبهم من محبتنا، وتحمل عنهم الظلمات التي ارتكبوها فيما اجترحوا لنا وسعوا علينا، والتف بهم في مضاجع البلا لطفا يزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا. اللهم وما هديتنا له من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات ووفقتنا له من الكربات، فنسألك اللهم أن تجعل لهم منها حظا ونصيبا، وما اقترفناه من السيئات وما اكتسبناه من الخطيئات وتحملناه من التبعات فلا تلحقهم منا بذلك حوبا، ولا تحمل عليهم من ذنوبنا ذنوبا. اللهم وكما سررتهم بنا في الحياة فسرهم بنا بعد الوفاة. اللهم ولا تبلغهم من أخبارنا ما يسوءهم، ولا تحملهم من أوزارنا ما ينوءهم، ولا تخزهم بنا في عسكر الأموات بما نحدث من المخزيات ونأتي من المنكرات، وسر أرواحهم بأعمالنا في ملتقى الأرواح إذا سر أهل الصلاح بأبناء الصلاح، ولا تقفهم منا على موقف افتضاح بما نجترح من سوء الاجتراح. اللهم وما تلونا من تلاوة فزكيتها، وما صلينا من صلاة فتقبلتها، وعملنا من أعمال صالحة فرضيتها، وتصدقنا من صدقات فنميتها، فنسألك اللهم أن تجعل حظهم منها أكبر من حظوظنا، وقسمهم منا أجزل من أقسامنا، وسهمهم من ثوابها أوفر من سهامنا، فإنك أوصيتنا ببرهم وندبتنا إلى شكرهم، فأنت أولى بالبر من البارين وأحق بالوصل من المأمورين. اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد، وأسمعهم منا أطياب النداء يوم التناد، واجعلهم بنا من أخبات الآباء بالأولاد، حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دار كرامتك ومستقر رحمتك ومحل أوليائك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. طلعت لنا يا سال حبيبي قلوبنا الله يا، وأضحى له في طي أكباد
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي الله يهو على المصطفى المختار الله طريبنا سكرنا نحن قوم نحبه حببناه حتى حبه الطفل وسكت لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يحيي قلب ذكر الله على النبي محبوبنا طوافا طوافا يا عصاة لقبره على النبي فذلك قبر عنده يرفع السخط صلوا عليه وسلموا يا ربي صل أفضل الصلوات على النبي محبوبنا وبالمثاني والثناء صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد تبارك ذو العلا والكبرياء تفرد بالجلال وبالبقاء يا لقد فاز الذي يعلو ارتقاه إلى العليا ويربو عن هواه وويلة من هوى عما جناه كفى بالمرء عارا أن تراه من الشان الرفيع إلى انحطاط يا تبارك ذو العلا والكبرياء تفرد بالجلال وبالبقاء بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الرحيم الرحمن خلق الإنسان علمه البيان والصلاة والسلام على سيدي ولد أدنان
سيدنا ومولانا محمد الذي أنزل عليه القرآن وكان خلقه القرآن صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه بإحسان أما بعد. حضرة المحترمين والمكرمين wa nahussu bidzikir, yang saya hormati dan saya muliakan guru kita tercinta Sayyidil Habib Al-Ustadz Muhammad bin Husain Al-Habsi. Kita doakan semoga beliau selalu diberikan sehat wal afiat. Allah Subhanahu wa taala tidak mengharamkan kita dari keberkahan dan ilmu beliau. Amin ya rabbal. Juga tak lupa kepada segenap dari kepengurusan takmir, imam dan semua kepengurusan Masjid Al-Muhsinin yang insyaallah selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, beserta para habaib kita, para asatid, para guru-guru, para kiai, beserta semua aparat pemerintah setempat yang hadir pada malam hari ini yang saya hormati dan saya muliakan, serta semua hadirin wal hadirat yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, baru saja kita membaca khataman Al-Qur'an yang mana kita tidak ragu insyaallah majelis ini adalah majelis yang penuh dengan keberkahan, dan kita tidak ragu insyaallah apa yang menjadi hajat kita di malam hari ini berkat pembacaan khatmul Quran, Allah kabulkan semua hajat kita. Hajat dunia mendapat kemudahan, hajat akhirat mendapat ampunan. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, walaupun hujan ya, tapi Allah Subhanahu wa taala masih memberi kepada kita semangat untuk hadir di masjid di dalam rumah Allah yang insya Allah penuh keberkahan ini. Insya Allah sebanyak air tetesan hujan, sebanyak itu pula Allah memberkahi kita. Sebanyak itu pula Allah mengampuni dosa kita, sehingga kita keluar dari tempat ini insya Allah dalam keadaan hati kita bersih, hati kita semua suci, sehingga mendapat pandangan dari Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hadirin yang dimuliakan Allah, Al-Quran ini merupakan mukjizat Nabi Muhammad SAW yang terbesar, yang sampai saat ini dan seterusnya bisa dirasakan oleh umat Nabi Muhammad SAW. Al-Quran ini merupakan hidangan jamuan Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua umat Nabi Muhammad. Inna hadzal Qur'an ma'dubatullah fata'allamu min ma'dubatihi mastata'tum. Sesungguhnya Al-Quran ini merupakan jamuan-jamuan hidangan Allah. Maka pelajarilah, ambillah dari jamuan dan hidangan Allah semampu kamu. Antum orang yang punya waktu sehari, semuanya di sini punya waktu 24 jam. Yang bisa nyempetin baca Al-Quran 5 jam, 4 jam silahkan. 3 jam silahkan, kurang dari itu pun juga boleh. Atau mungkin yang mau menghabiskan harinya untuk membaca Al-Quran juga silahkan. Semampu kalian, ambillah hidangan dan jamuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi sangat disayangkan apabila umat Nabi Muhammad SAW yang melalui hari-harinya dan waktu-waktunya, sedangkan terlewat di dalam kehari-hariannya, tidak ada satu waktu pun untuk membaca Al-Quran. Berapa banyak di antara kita yang membuka Al-Quran hanya di bulan Ramadan. Sebelum atau setelah dari Ramadan lupa sama Al-Qurannya, gak pernah baca lagi. Berapa banyak di antara kita yang mungkin Masya Allah ya, kalau habis waktunya sama handphone kita berjam-jam ya. Tapi sama Al-Quran kadang satu hari sama sekali gak ada yang dibaca Al-Qurannya, wala satu ayat. Makanya adanya majlis khatmul Quran di bulan Ramadan ini untuk menegur dan mengingatkan kita lagi gimana hubungan kita dengan Al-Quran. Kita yang menginginkan nanti di akhirat mendapat syafaat, mendapatkan cahaya di dalam kubur kita, ayo kembali mendekat, dibaca lagi Al-Quran. Ini mukjizat Nabi Muhammad SAW yang mana Rasulullah SAW berikan kepada kita semuanya, dan sampai sekarang masih bisa kita nikmati, bisa kita rasakan. Oleh karena itu ambil kesempatan
di dalam waktu-waktu kita, terutama di bulan Ramadan, yang mana malam hari ini kita telah memasuki malam 16 Ramadan, yang berarti sebagian bulan Ramadan telah pergi meninggalkan kita semuanya. Nisfu Ramadan dahab wa nisfuhul akhar dahab. Setengah bulan Ramadan telah pergi meninggalkan kita, dan setengah yang sisa yang ada di depan kita ini adalah emas. Kalau mungkin di 15 hari kita ini kita belum memaksimalkan waktu kita untuk membaca Al-Quran, jangan sampai yang tersisa di hadapan kita juga tidak kita gunakan membaca Al-Quran. Mungkin di antara kita belum ada yang belum khatam ataupun belum membaca Al-Quran. Ayo di sisa-sisa hari ini kita gunakan untuk membuka dan membaca Al-Quran. Ini jamuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ambil. Sayyidina Khalid bin Walid, beliau di tengah peperangan membuka Al-Quran dan membacanya. Selesai membaca Al-Quran, beliau tutup itu Al-Quran dan beliau cium Al-Quran. Sambil beliau katakan kepada Al-Quran, syaghalatna ankal jihad. Wahai Al-Quran, saya minta maaf kepadamu. Saya ini tidak bisa menghabiskan waktu banyak-banyak untuk membaca kamu karena saya sibuk sama jihad, berperang. Ini Sayyidina Khalid bin Walid di tengah gentingnya peperangan masih membuka Al-Quran, menyempatkan waktu, meluangkan waktunya untuk membaca Al-Quran. Setelah itu beliau masih meminta maaf sama Al-Quran. Wahai Al-Quran, saya minta maaf. Waktu saya ini gak bisa saya gunakan banyak-banyak untuk membaca kamu karena saya sibuk sama jihad. Kalau ini keadaan kita sekarang, ya, kita yang baca Al-Quran, kita mau minta maaf sama Quran, waktu kita dipakai apa? Ya? Maaf wahai Al-Quran, waktu saya habis main handphone. Ya. Maaf Al-Quran, waktu saya habis mabar online. Ya. Main game, Mobile Legend yang ente main game ini, habis waktunya sia-sia berjam-jam gak kerasa main game. Tapi waktu buat baca Quran gak ada sama sekali. Ya. Kalau orang-orang dulu menyempatkan waktunya baca Quran, sampai Sayyidina Khalid meminta maaf karena sibuk dengan apa? Berjihad di jalan Allah. Karena itu kembali lagi, ayo kita buka Al-Quran kita. Nikmati rasa lezatnya nikmat ketika berbicara dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, itu ketika kita membaca Al-Quran. Damat ladaina fafaqat kulla mu'jizatin minan nabiyina ijja'at walam dadumi. Kata Imam Busiri di dalam burdahnya, ini Al-Quran ini mukjizat Rasulullah SAW yang langgeng, mengungguli semua mukjizat para nabi yang lainnya. Setiap para nabi, setiap para rasul itu diberi mukjizat sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi mukjizat-mukjizat nabi-nabi yang lain itu biasanya terjadi ketika waktu genting saja, ketika ada waktu yang berbahaya atau waktu dalam keadaan sesaat, sekali dua kali, mereka akan keluar itu mukjizatnya, setelah itu sudah hilang. Mukjizatnya enggak langgeng. Ya. Tapi berbeda dengan Al-Quran, ini mukjizat Rasul SAW yang terus ada dan langgeng. Ya. Sehingga mengungguli mukjizat-mukjizat yang lain. Nah, kalau kitab-kitab yang lain, Injil, Zabur, Taurat diturunkan kepada nabi-nabi yang lain, itu berisi ajaran mereka. Tetapi kalau Al-Quran ini berisi ajaran Nabi Muhammad SAW sekaligus mukjizat untuk Nabi Muhammad SAW. Sehingga sampai saat ini masih kita bisa baca. Bahkan Al-Quran ini selalu dijaga sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga gak ada yang bisa merubah dan mengotak-ngatik isi Al-Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu hafidun. Sungguhnya kami Allah yang menurunkan Al-Quran dan kami yang menjaganya. Dijaga sama Al-Quran. Al-Fakir teringat satu kisah yang kemarin sempat Al-Fakir baca di dalam kitab tafsir. Di situ diceritakan ada seorang kafir, ya. Dia ini ingin ngetes, ya, nguji agama mana sih yang benar. Ya, dia mau nguji agama mana sih yang benar. Dia punya keahlian bisa menulis dengan tulisan yang bagus, yang indah. Ya. Ini dulu, ya. Dia tulis satu persatu. Nulis kitab Injil dia salin dengan tulisan dia yang indah. Tulis kitab Zabur dia salin tulisan yang indah. Dengan kitab Taurat dia tulis sama. Dia tulis juga Al-Quran. Di setiap yang dia tulis, yang dia salin, di dalam kitab-kitab itu ada yang dia tambahin, ada yang dia kurangin. Jadi dia tulis Injil, ada yang ditambahin, ada yang dikurangin. Tulis Al-Quran juga sama, ada yang ditambah, ada yang dikurang. Selesai dia tulis, satu persatu ini kitab dia berikan kepada
ulama-ulamanya ya, kalau kita umat Islam ulamanya, kalau mungkin mereka pendetanya ya, guru-gurunya itu diberi kepada mereka satu persatu, yang Injil diberikan kepada mereka, oh pendetanya gembira, terima kasih. Begitu pula yang lain diberikan. Tetapi berbeda dengan Al-Quran. Ketika dia berikan Al-Quran kepada salah seorang ulama, ini ulamanya marah. Ketika melihat bukannya terima kasih seperti yang lain, enggak. Dia marah, dia pukul ini orang yang memberi hadiah. Kok saya dimarah, kok dipukul ini? Akhirnya dia tanya, kenapa wahai Ustaz? Kenapa wahai guru? Kata ulama tadi, ini Al-Quran yang kamu beri kepada saya ini, di dalamnya ada pengurangan. Di dalamnya ada yang kamu tambahin ini. Ini enggak benar ini. Saya akan angkat ini masalah ke hakim. Saya akan bawa ke raja kamu. Sampai dibawa masalah itu ke raja. Subhanallah. Sampai di hadapan raja, ketika tahu masalah dia mengubah-ubah isi Al-Quran, sang raja memberi keputusan orang ini mau dibunuh. Qatalahu. Ya. Akhirnya ketika mau dibawa untuk dibunuh, ini orang berkata, tunggu wahai raja. Sungguh saya tidak ada maksud seperti itu. Saya di sini hanya ingin menguji agama mana yang benar. Sehingga satu persatu kitab itu saya salin, saya tambah, saya kurang. Ketika saya bawakan ke tempat yang lain, mereka berterima kasih karena memberi saya kitab. Tapi ketika saya beri kepada engkau, ulama ini, ulama dari ajaran Islam, saya justru kena marah. Maka saya yakin bahwasanya ajaran Islam ini sebenar-benarnya ajaran. Akhirnya orang itu pun masuk ke dalam Islam. Ini Al-Quran terjaga, gak akan mungkin bisa diotak. Berapa banyak Al-Quran ini di hati orang, berapa banyak Al-Quran ini di dalam pikiran orang, sehingga orang-orang mereka pun kalau mau mengubah-ubah gak bisa. Kenapa? Karena memang Allah yang menghendaki untuk menjaga Al-Quran. Intadluha haifatan min harri nari ladha'at fa'taharra ladhami wirdiha syabimi. Kalau kamu ini membaca Al-Quran, kamu takut kepada api neraka, ya, maka ketahuilah bacaan ayat suci Al-Quranmu ini dapat memadamkan api neraka. Di sini Imam Busiri menyebutkan di dalamnya, di antara balaghahnya itu ada di dalamnya tasbih mudmar. Beliau menyerupakan air ini dengan keselamatan bagi kita. Kalau air itu hayatul ashbah, kalau Al-Quran itu hayatul arwah. Kalau air itu bisa menghidupkan diri kita, kalau Al-Quran itu bisa menghidupkan batin kita. Sehingga api neraka dapat padam dengan bacaan Al-Quran yang kita baca. Ka'annahal haudu tabyaddul wujuhu bi milal usati wa qad ja'u kal humami. Seakan-akan Al-Quran ini seperti telaga. Siapa orang yang datang yang banyak dengan maksiat sampai digambarkan kal humami, seperti arang, wajahnya itu hitam. Tapi kalau dia di dalam hidup dunia ini banyak membaca Al-Quran, maka dia nanti akan masuk ke dalam telaga itu dan akan dibersihkan sehingga menjadi bercahaya. Makanya dalam khutmul Quran kita membaca doa, wa bayyid bihi, ya Rabb, putihkan wajah kami. Putihkan wajah kami di saat wajah-wajah orang ketika itu nanti akan gelap hitam. Ya, insyaallah berkat pembacaan kita di malam hari ini Allah putihkan wajah kita nanti. Allah beri cahaya di dalam hati-hati kita, dan Allah bersihkan hati kita semua berkat Al-Quran, dan Allah selamatkan kita semua berkat Al-Quran. Allah beri kita syafaat nanti berkah Al-Quran, dan dijadikan kita semua orang-orang yang cinta kepada Al-Quran, dekat dengan Al-Quran, dicintai oleh Al-Quran. Amin ya Rabbal Alamin. Dan Al-Fakir tidak berbicara di sini kecuali hanya imtithal amr, menjalankan perintah dari guru Al-Fakir Al-Ustaz Muhammad bin Hasan Al-Habsyi, wal hadza minni wal afu minkum wallahu a'lam. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada para nabi itu mukjizat. Bagian nabi Allah juga kasih kitab suci. Tapi para nabi itu mukjizatnya dan kitab sucinya itu berbeda. Allah taala kasih kepada Nabi Musa mukjizatnya tongkat, kitab sucinya itu Taurat. Allah taala memberikan kepada Nabi Dawud mukjizatnya banyak. Mukjizatnya banyak. Di antaranya besi itu di tangan Nabi Dawud itu kayak adonan. Wa alanna lahul hadid. Tapi kitab sucinya Zabur. Allah Ta'ala kasih mukjizat kepada Nabi
kitab sucinya Injil. Allah Ta'ala berikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukjizatnya Al-Quran, kitab sucinya juga satu-satunya nabi yang Allah Ta'ala jadikan mukjizatnya dan kitab sucinya sama, itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga umat ini mendapatkan keberkahan sekalipun nabinya wafat, mukjizatnya diwariskan. Umat Nabi Musa, ketika Nabi Musa wafat, tidak dapat wasiat, tidak dapat warisan tongkat. Tapi kalau umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika nabinya, sekalipun nabinya itu berpindah ke alam yang lain, tapi umatnya itu mendapatkan warisan mukjizat, yaitu jadi yang kita ditaruh di masjid ini, yang ada di rumah-rumah kita, Al-Quran itu bukan hanya sekedar buku yang dicetak dan bertulis, tapi di situ adalah mukjizatnya Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian orang-orang saleh, mereka semuanya itu adalah suri teladan kita semua. Walaupun zaman itu berkembang, tapi faktor untuk menjadikan orang itu selamat itu tetap sama. Jadi perkara yang menyebabkan orang-orang generasi terdahulu itu selamat dalam kehidupannya, diberkahi oleh Allah Ta'ala sampai dirinya, keluarganya, semuanya, itu faktor yang memberkahi mereka yang di zaman dulu juga yang ada zaman sekarang ini sama. Gak dikatakan oleh Imam Malik, la yasluhu akhiru hadhil ummah illa bima saluha bihi awwaluha. Gak akan menjadi baik umat yang ada di generasi akhir kecuali apabila dia meniru kebaikan yang ada di generasi yang awal. Walaupun niru 100% udah gak mungkin. Faqad darajal aslafu min qabli haula wa himmatuhum nailul makarimi wal fadli. Telah berlalu sebelum generasi orang-orang generasi akhir ini, berlalu orang-orang yang semangat hidup mereka itu hanya mengejar kemuliaan dari Allah dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Dulu kita beberapa kali baca itu nasihat-nasihatnya orang-orang soleh, itu dikatakan dulu kalau ada orang tidak sholat jamaah di masjid, itu masyarakat sekitar takziah kepada dia 7 hari. Kalau ketinggalan takbiratul ihram, takziah 3 hari. Jadi dulu kita sempat mikir, ini jangan-jangan dulu tuh karena orang itu jamaah di masjid semua. Jadi kalau ada orang nggak jamaah di masjid, dikira keluarganya mati. Jadi sempat mikir gitu, ternyata mungkin takziah itu maksudnya kalau ada nggak akan di masjid, oh berarti keluarganya habis mati. Kalau ada yang ketinggalan takbiratul ihram, oh berarti keluarganya habis mati. Maka ketinggalan takbiratul ihram. Ternyata tidak, betul-betul takziah. Jadi kalau ada orang nggak sholat jamaah di masjid atau nggak ketinggalan takbiratul ihram, itu mereka takziah selama mengatakan laisal musab man faraqal ahbab walakinnal musab man hurimat thawab. Orang kena musibah itu bukannya meninggalkan orang yang dicintai, orang yang ditinggal mati. Orang kena musibah sesungguhnya itu ketika dia diharapkan daripada pahala yang Allah berikan kepadanya. Bisa dapat pahala, tapi dia nggak nyari itu adalah orang yang betul-betul kena musibah. Jadi itu betul-betul ungkapan takziah. Betul-betul ungkapan takziah. Kita semuanya, mari kita dari zaman akhir ini jangan putus hubungan dengan masjid. Lalu ibadah ada di masjid, jangan putus hubungan dengan Al-Quran. Baca Al-Quran, utamanya di bulan Ramadan. Dan Ramadan adalah syahrul Quran. Kita baca Al-Quran, setiap huruf itu kita baca per hurufnya itu mendapatkan satu pahala. Alif lam mim. Bukan alif lam mim satu huruf. Alif harfun, wa lamun harfun, wa mimun. Alif satu huruf, lam satu huruf, mimnya satu huruf, dan setiap satu huruf itu dalam Allah Ta'ala sampai dilipat gandakan itu bisa
sesuatu yang bisa mendatangkan keajaiban. Mendatangkan keajaiban, pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan Quran itu wasyarhun lisadri, adalah penenangnya jiwa. Orang kalau hidupnya kadang-kadang kok sering sumpah tanpa sebab. Coba dia menyepi datang ke satu masjid itu sekarang jam berapa aja seringnya sepi. Dan ke masjid terus duduk etika baca Quran. Ya hatinya tenang insyaallah. Itu hatinya. Nah, kalau hatinya belum tenang terus lawan sampai nanti setannya kelas juga hati tenang. Orang itu kalau dia baca Quran, kita kadang-kadang kalau baca Quran mesti yang sebelumnya lupa jadinya. Baca Quran, oh iya tadi mau ini, oh iya tadi ini. Sehingga kita baru baca skip, megang ini urusan ini, nanti balik lagi ingat ini. Ini semua adalah karena saking khawatirnya setan kalau kita menikmati Quran. Kenapa? Karena kalau orang itu begitu menikmati Quran, dia hatinya connect sama Quran, setan tuh nggak bisa. Karena setannya itu dia punya markas itu di bagian punggung manusia yang setara dengan bagian jantung. Makanya Nabi Rasulullah itu ada stempel kenabian di situ. Kenapa? Itu pintu masuk setan tidak bisa mendekati Nabi Muhammad. Kalau kita bukan mendekati lagi, sudah punya rumah, sudah ada vilanya mungkin. Itu kalau Rasulullah itu tidak ada itu. Kalau kita begitu kita ingat Allah baca Quran, itu setan langsung tidak betah. Maka setan berupaya biar kita bacanya memang lisan yang baca Quran, mati Quran, tapi hatinya kita kayak yang lain-lainnya. Insyaallah khatamul Quran ini dan Setal Muslimin, insyaallah jadi sebab berkah untuk kita semuanya. Dan juga seluruh dari keluarga Habib Muhsin Mulahela yang telah wafat, Allah Taala berikan keberkahan insyaallah. Jadikan majelis malam hari ini sampai pahalanya kubur-kubur mereka semuanya insyaallah. Dan yang masih hidup, Allah Taala panjangkan usianya, bersehatin, wa'afiyah insyaallah. Berikan panjang umur, sehat walafiat insyaallah, bisa melihat ini semakin lama semakin makmur insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kita berdoa doa Bapak, setelah itu qasidah terakhir Allah Taala ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma atina bi mahdibatika wa judika wa karamik ala ma qara'na aw sabbahna wa halana wa tasaddaqna bi ala hasbil wahid. Wa Allahumma dhalika qabla hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jami'u sayyidina sahabatul majid wa tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin wa ibadillah salihin wa jami'u ulil masyariqil ardi wa magharibiha minhum sadatina sufia wa sadatina sayyidina Muhammad bin Isa bin Abdullah thumma darsna ali bin Abi Khalid wa Muhammad sayyidina Abdullah fakir muqaddam Muhammad bin Ali Ma'lawi thumma ulai thumma bin Sani bin Rahman Zakab wa ulai Muhammad bin Sakran thumma Abdullah bin Bakar Rasulullah bin Habib bin Bakar Sakran thumma Abdurrahman bin Ali bin Bakar bin Abdullah bin Idris thumma Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim bin Sayyid Aqil Syekh bin Salim thumma Syekh Ahmad bin Muhammad bin Syekh wal Habib Yusuf bin Abdullah bin Abdurrahman wa Fakir Malak Rutul Anfar Syekh Umar bin Rahmatullah Syekh Labaran thumma Nuzul Irsyad wa Ghawfil Ibad bin Habib Abdullah bin Ala bin Hajjaj thumma ila Ruhil Habib Ali bin Abdullah bin Abdullah Segaf bin Abdullah bin Ashraf wa Uladik thumma ila Ruhil Habib Al-Habib Hasan Salabar bin Abdullah bin Tahir thumma ila Abu Bakar bin Abdullah bin Talib Al-Aqqas thumma ila Ruh Muhammad bin Abdullah bin Al-Ruh bin Habib bin Ali bin Muhammad bin Sallallahu wa Usulim wa Qur'an bin Ilim Ajma'in thumma ila Ruh man tamanahu nabiyana bin Ali bin Muslim la hada Ali bin Husain Segaf wal Habib Muhsin bin Ali bin Hada bin Muhammad bin Muslim la hada wal Habib Ali bin Ali bin Hada bin Abdul Qadir bin Ali bin Hada wa auladu wal Habib Umar bin Ali bin Hada wa auladu Khalid bin Ali bin Hada wa auladu wal Habib Abdullah bin Ali Segaf wa auladu Muhsin bin Ali Segaf wa auladu wa bintu Abu Muhammad bin Ali Segaf wal Habib Ahmad bin Abdullah Segaf wa Abdullah Segaf wa auladu Ali bin Muhammad Segaf wal Habib Idrus bin Abdullah wa auladu wa auladu Muhammad bin Habib wa auladu wa bintu banatu wal Habib Hasan bin Abdullah Segaf wa Habib bin Hamid Syadri
ولد صالح بن علي السكاب محمد بن يحيى علي بن ابي بكر بن شهاب حبيب هادي بن عبد القادر بن عبد الرحمن بن شهاب والحبيب جرير بن محمد السكاب والحسين بن احمد السكاب بن سهل بن محمد المساوى والحبيب ادريس بن طه السكاب ثم الى راه الرسول السكاب شفاء السكاب وابن بن الله بكر عرفت تعليم الاخر بالخطوب بن علي السكاب وشفاء بن السكاب ابا شيخ بن السكاب وحدود بن السكاب سنه بن علي السكاب ابا بدر بن شيمولا ومسلم بن عبد الله خيلا ابا بسيط بن محمد مساوى وخطوب بن محمد مساوى وقمر بن مصطفى الاخر ابا خديجه يون بن مصطفى الاخر بن مصطفى الاخر ابا خديجه بن عبد السكاب ابا مسلم بن سالم الحبشي وعلي بن عبد الحبشي ابا سكينه بن عبد السكاب وابا نور بن سيد السكاب وايجون بن سيد السكاب وخديجه بن عمر السكاب وزهره بن حمزه بن بكي ابا ميمونه بن سالم الله بن بنت حسين شهاب أبا فوزية بنت عبد الرحمن بن شهاب ثم إلى رب طه بن كميني بابا مربونا بن مربونا بن رمو بابا سديلus بن مربونا بابا Isus مربونا بابا Hati Hadako bin Saifuddin Ibu Surna binti Abu Seri Ibu Riyadi binti Masina Ausillahumma thawaba dhalika inna ilaihim Allah jatha badulika atqallahu minan nar Rabbaka minan nar wa hijabat minan nar Allah barik lana wa walidina wa auladina wa akhwana wa akhwatina wa ammana wa ammatina wa akhwalina wa khaladina wa masyayikhina wa ashabina wa asbajina wa mahabina wa ahli budina wa buddi abaina wa dhabit huquqi alaina wa man awsana bid du'a wa man ahsana ilaina wa zalamna wa asana ilayhi wa hadat bihi shafaqatu qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat Allahumma ij'alhu bida'an lahum minan nar Allahumma ij'alhu fakakan lahum minan nar واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحسبك المفلحين اللهم افعل بي وبهم عاجلا واجل في الدين والدنيا والاخره ما انت له اهل لا تفعل بنا وبهم يا مولانا ما نحن له اهل انك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحه Ya dan kita baca qasidah Allah ya Allah fi nadrat sambil berdiri sekaligus penutup dari majelis ini. Nanti makannya nanti deh. Sambil berdiri setelah itu acara selesai ya. Allah ya Allah fi nadrat min al-ain rahimah tudawi وسددني وحقق مرادي وافتقدني وروح المحجتي بالعطايات الكريمة هلا يا الله بنصرك ويسر لي سبيل التقى واسلح فؤادي ونور باطني بالفيوضات العميمة هلا يا الله بنصرك
على باب الكرم والعطاء قد وقفنا وحسن الظن في فضلكم عقوى العزيمة هلا يا الله بنظرة فهبنا ما نرجي وسمه ما استرحنا وقلبي فاجعله في الطويات السليمة هلا يا الله أنا العاصي أنا المذنب القاسي فكم قد نقضت العهد بل كم جرت مني جريمة هلا يا الله بنظرة تداوي كل ما بي ولكني إذا ما ذكرت عفو منكم يتيب البل والعيش يسلك لي نعيما هلا يا الله بنظرة فيا مولاي ذا العطا يسر قصودي وأنجز مطلبي واجعل العقب سليما هلا يا الله بنظرة رحيما تداوي كل ما بي من أمراض هلا يا الله بنظرة من العين الرحيمة بها نلقى المراقي الجليلات العظيمة هلا يا الله بنظرة ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة بهذا الدين يا ربنا يوفي عزيمة هلا يا الله فكم لله من نعمة تبدو لنا وكم لله من منة فينا قديمة هلا يا الله